guys, we are back with La Pluie episode 8. We left off. Damn. That girl was kissing Pat. He did not push her away. He closed his eyes. They kissed for like at least 10 seconds in slow motion. So let's see what's gonna happen. The drama is gonna start today. Yeah. And also, I just got back from the Thai festival and in London, and it was so fun. And I tried the sour mango, and I bought so many oishi drinks, guys. If you wanna watch, make sure you follow me on Instagram and watch my Instagram story. And yeah, let's go. Guys, if you're watching this on YouTube, it's only a cut version of my reaction with a small screen. If you want a big screen and you want my full uncut reaction, please join my Patreon. We're watching so many exclusive BL. I think you get at least like 700 videos when you join. So yeah, come and join. It's a fun time. And let's go. La Pluie, episode 8. Why is he not talking? Talk to her. ที่นาราอยากมาเจอเรา มีอะไรด่วนหรือเปล่า ครั้งที่แล้วที่เราพูดว่าอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ Yeah, and he said no. เราพูดจริงๆนะ It's been more than a month. Why is she coming back? ขอโอกาสเราได้ไหม Is he actually seriously thinking about it? Because, hello? Say no! นาราขอโทษที่วันนั้นไม่ได้พูดออกไป I have moved on. I found someone new. Don't play the card of the puppy เรา eyes. คิดว่าเรื่องของเราสองคนมันคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจริง You think? Was it a goodbye kiss? Like a goodbye พั forever? ดไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา 2 เดือนก่อนมาจูบเราทำไมอ่ะ It was 2 months ago. Oh my god, girl. No. มาให้ความหวังเราทำไม Because he had not met his soulmate yet at that time. Girl, you gotta keep up with what's going on. Why is he not talking? Why is he not saying like, hey, I have moved on, I have met someone? Why is he silent? Like, I'm so disappointed in him. Like, what the fuck are you doing? Trash! Ooh. Are you gonna go and kiss Lomfon now? To get back at him? I would not be mad if he kissed Lomfon, to be honest. Kind of want to see that.ๆพี่ขอแรงๆกว่านี้ได้ปะ กี้ทำไมเล่ากับกี้ตัวไม่โบนะก้าเก่งขนาดค่ะ มีใครเห็นแสงใต้ไหมครับ อะไรนะคะ เห็นแสงใต้ไหมครับ ไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ หมอพัดคะแสงใต้ไปหาหมอพัดไม่ใช่เหรอคะ ไม่นะครับ ผมโทรหาก็ไม่ติด Yeah, you were too busy kissing people. ดอยแม่เพลียง ไ
ทียนดอยแม่เผียงใต้ไปที่ดอยแม่เผียง ดอยแม่เผียง ดอยแม่เผียง Soulmate เฮียทำไมกูคิดไม่ถึงวะ อะไรคือดอยแม่เผียงวะเทียนก่อนเทียน I love that Tian really loves his brother so much, like he would do anything for him. It's all your fault. หมอพัดโทรมาเจ้า รับสิ เจ้าหมอพัด ฮะ โดยแม่เพียงกะ เจ้า หมอพัดบอกว่าแสงใต้ไปโดยแม่เพียงเจ้า แต่ลงไปคนเดียวแบบนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ แรงนี้ก็จะมีการปล่อยน้ำ เพราะว่าฝนจะตกหาใหญ่เลย ห้ามกู้คนเข้า Well, บ้าน it's good if it's raining because then they can communicate. เมื่อไหร่มันจะหยุดอ่ะ เอาเราหู้เหมือนกันพี่โบใจเย็นๆก่อน พี่เป็นลูกแสงใต้อะ พี่โบใจเย็นๆก่อน ไอ้เทียนหยุดก่อนไอ้เทียนมันหยุดคุยกับกูก่อนกูจะไปหาพี่กูไอ้เทียนไอ้เฮียมึงตั้งสติก่อนดิวะมึงจะเข้าใจเฮียอะไรวะกูไม่เข้าใจหรอกแต่ทุกคนเขาก็เป็นห่วงพี่มึงทั้งหมดนั่นแหละแล้วมึงจะให้เขาเป็นห่วงมึงอีกคนเหรอมึงฟังกูนะถ้ามึงกับกูยังออกไปตามหาพี่ใต้2 คนน่ะคนอื่นเขาจะวุ่นวายกันหมดมึงใจเย็นๆ มันอาจจะมีอีกหลายวิธีก็ได้เว้ย ที่มึงยังคิดไม่ออกอ่ะ เรามาค่อยๆช่วยกันคิดไหม กูเข้าใจว่าทำไมมันถึงอยากขึ้นไปที่ดอยแม่พันเลยมันไม่ได้มีแค่พี่กู พ่อกับแม่กูก็เป็นโรคหูดับแล้วเขาเคยพากันขึ้นไปที่ดอยนั่นแล้วก็ขอแต่งงานกันที่นั่น สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกกัน ไอ้ใต้มันก็เลยไปเที่ยวทางโซลเมตมาเลยตั้งแต่นั้นน่ะ มึงรู้ไหม ตั้งแต่ที่ไอ้ใต้เจอโซลเมตของตัวเองอะความคิดมันก็เปลี่ยนไปเลยเว้ย ถ้ามันมีเลือกที่เข้าใจผิดกับพี่พัฒน์ตอนนี้ มันก็คงอยู่บนนั้นน่ะเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง เหมือนที่พ่อกับแม่กูทำไง กูแม่งฟังเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กทำไมกูคิดไม่ออกวะแค่นี้กูจำไม่ได้วะเฮ้ยมึงฟังกูนะเว้ย กูอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วกูก็เชื่อด้วยว่าพี่มึงจะไม่เป็นอะไรอ่ะ Their relationship is so strong, like they really love each other so much. That's what soulmates are. I think his brother is a soulmate. They're platonic soulmates. I know he's trying to prove a point, but that's kind of stupid what he's doing right now. Also, take off your sweater.
That was very dramatic. But damn! What are you doing? Sanctai. พี่พัดใต้อยู่ที่ไหนอะ Oh my god! Plot twist! Lomfon is a soulmate too. Can you have multiple soulmates? What the f- ลงไอ้เชี่ยลงเป็นไรเนี่ยลงช่วยด้วยใครเป็นไรช่วยด้วยเป็นไรเนี่ยช่วยด้วยใครเป็นไรช่วย You can't hear him, right? ลง Oh my god. Wait, can someone have multiple soulmates? Is that a thing? พี่พัดได้เจ็บใต้อยู่ที่ไหนใต้บอกพี่ บอกพี่ดอยแม่เพียง น้ำดอยแม่เพียง น้ำใต้หล่อยพี่แน่นะ เดี๋ยวพี่ไปรับ เดี๋ยวพี่ไปหา ใต้แสงใต้ พี่พัด พี่เป็นห่วงมากนะรู้ไหม พี่พัดหาใต้เจอได้ไง พี่ต้องหาใต้เจออยู่แล้ว อย่าลืมสิ เราเป็นโซลเมตกันนะ Is he not angry at him? ลูก What? ไหวไหม I thought Lomfon would find him. โอ๊ยเจ็บเหรอใต้ เหมือนข้อเท้าใต้จะพลิกอะครับ ขนาดไหม Okay, now I'm so intrigued about what's going on with Lomfon. พี่พันครับได้เขาพักก่อนดีกว่า ได้ ค่อย เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยนะ โอ๊ย เจ็บเหรอ นิดนึงนะ ตรงนี้เจ็บไหม พี่ว่าขาใต้น่าจะพลิกอะเดี๋ยวพักก่อนนะ Did he come to that conclusion just now? Yeah, he hurt his ankle. We've established that.
This entire time he had a cell phone? ฮัลโหลพี่กุ้งครับ ผมเจอแสงใต้แล้วนะครับ ปลอดภัยดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตีนดอยแม่เพลียงครับ ถ้ารถสามารถขึ้นมารับได้แล้วเนี่ย ผมรบกวน This entire time he could have drove there? Why didn't he take the ขอบคุณครั car? บ ขอโทษนะครับ ขอโทษเรื่องอะไร ก็ที่ทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมดอะพี่พัดรู้ไหมต้าไม่เคยโกรธพี่พัดหรือพี่นานาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันนี้หรือ2 เดือนที่แล้วอะแต่การที่ต้าเห็นพี่พัดกับพี่นางตัดกันไม่ขาดมันทำให้ต้าสับสนและไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของพวกเราอะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นคู่แท้กัน หรือพวกเราแค่เชื่อกันไปเอง แล้วพี่พัดรู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการที่พี่พัดอยู่ตรงนี้ ที่นี่ ณ ตอนนี้ Okay, well, who is Lomfun's ต้าดีใจนะ soulmate? ครับ ที่พี่พัดอยู่กับทางใต้ณตอนนี้แต่ว่าแค่นั้นก็พอแล้วแหละ พักผ่อนดีกว่า ตรงนี้เลยเหรอพี่พัด ก็มันหนาวอ่ะ Damn, I really didn't think this is how things were gonna work out. Cause now I'm wondering, like, how is Lomfon gonna get in between? Is it because now Lomfon is his soulmate too? The plot twist would have been like, if when it started raining, Lomfon would have talked to him and Lomfon would have found him, but is Lomfon okay? We left him like on the ground. Excuse me? They slept there? They literally said, come get us with the car. You're telling me that him being on foot reached the top, but someone with a car did not reach the top? This makes zero sense. อรุณสวัสดิ์ครับพี่พัด Also, not them sleeping in the freaking middle of the road, where they could literally get hit by a เมื่อ bus. คืนหลับสบายไหม I'm so confused. Didn't they ask them to come pick ส them บาย up? แบบแปลกๆดีครับ คือยังไงเหรอ ก็ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ แต่ต้อยกลับรู้สึกปลอดภัยมากๆเลยอะ
ได้ครับ เป็นแฟนกับพี่นะ It's about time. Y'all, what have you been doing for like 4 months? What I'm wondering is how มาแล้ว how did Pat walk all the way there? Like, I don't understand. Did Pat walk for like 9 hours?กูเป็นห่วงมึงแทบบ้าเลยนะเว้ย มึงทำอย่างนี้อยู่ไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกับกูแล้ว ขอโทษ นี่กูรู้ว่ามึงเป็นห่วง ขอโทษ ขี้แงนะมึงอะ For him that doesn't believe in soulmate, now he has one. Oh my god! Wait, he can also hear. He can also hear Pat? Does that mean Pat and Sengtai are his soulmate? Are they gonna become a throuple? I fully support. น้องลมฝนคะ น้องมีแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าคะ มีครับ พี่พัดครับก็ผมมีเรื่องอยากจะคุยด้วย แสงเหนือ เฮ้ย เข้ามาดิ Another brother. ใจขอพี่ตายแน่ Yeah. Well, this episode, okay, I really love this series, but it's literally 50% flashback and it just takes you out of the story. Like, the flashback are so unnecessary. And we wasted 10 minutes in the beginning of replaying that scene from the last episode. So it's just like, it seems like not much happens in this episode because all he did was just get lost and then be found. That is all that happened in this episode, and then that scene when they were talking. But the big plot twist is freaking Lom Fon. I didn't know about that. You know, I watched the trailer so long ago, I really don't remember it. So I am shocked. How? What does this mean? Does this mean also Pat is a soulmate? Like, but also that means soulmate don't really exist, right? Because
he can hear Pat and he can hear Sangtai. And he clearly does not like Pat. So if he can hear Pat, that means Pat is his soulmate. Well, technically they do not like each other. Does that mean soulmate don't exist? Like, I don't know. There's so many things that don't make sense. Also, like, I do not understand how this entire thing unfolded. You're telling me that Sangtai walked all the way there, then Pat walked all the way there, and people were like, don't take the car, you can't take the car because of a flood. It rained for literally 3 minutes. Then the rain stopped, and also, do they know that cars can go through the rain? Then they said, hey, can you pick us up? After walking for so many hours, this entire time they had a cell phone. And then they're like, can you pick us up? And they're like, yeah, we'll pick you up in the morning. Bye. Like, what? I don't get it. And I thought maybe the cars can't go there, but they clearly can because they went to get there with the car. So I'm like, in the first place, why didn't you take the car? I don't know. Makes zero sense to me, but I've stopped trying to make sense of anything. Okay, I love Sangtai. Like, I love him. Pat? I don't know, Pat? Pat. I don't know. I'm kind of like... Sangtai kind of forgave him. Didn't even forgive him. He didn't even care. Like, kind of quite fast. I don't know. I don't know if I'm happy about this. I mean... I don't know. Pat is something... You know what? I think it's because Pat is too nice. Like, he's too nice. It kind of rubs me like I have zero personality. Because he's too nice. I prefer, like, bad boys. And I prefer people that start the drama. Like, that's why right now I really like Lomfon. Because Lomfon... He's kind of mysterious, but also he wants to break relationships, and I'm all here for it. I'm rooting for you! I also really love Sangtian. Like, I love him. He's such a cutie. I know a lot of people don't like him. I don't know why. I really love him. I really support whatever is gonna happen. Like, who is gonna be with who? I don't know. Are Lomfon and Sangtian gonna end up together? But then I think Lomfon is going to kiss Pat, I think, from what I remember from the trailer, but also I haven't watched the trailer in so long, so I'm just like, what? I really thought we're gonna get a huge fight, they're gonna be separated, Lomfon was gonna find him, rescue him, they're gonna get together. None of that happened. So yeah. But damn, that was very dramatic. Like, his fall was very dramatic. I still really enjoyed this series, but they could do less with the flashbacks. It's so unnecessary. Every time you tell me something, you don't need to show me again that she cut the freaking carrot and that's why they're perfect for each other. I do not care about her cutting carrots. Anyways, I still enjoyed this episode. It was fun. But yeah, guys, thanks so much for watching. Hope you enjoyed, and I will see you next video. Bye!